Riɛn ɛ rɛn a gua̱thni diaal ɛn ta̱cɛ thi̱n bä jiök wec nuɔ̱ɔ̱rä min gɔaa. Ɛ ɣän min go̱o̱rä bä la̱t ɛn walɛ mɛ go̱o̱rä ɛn ɣöö bɛ la̱t ji̱ duëël Kuɔth. Nɛy rɛn kɔn ɛn ca thok duëël nuɔ̱ɔ̱rä ca päl ɛ kɛn la̱t kɛn ɛ thok duëël wurɛ mi cɔal i̱ Jesus. Min kualɛ go̱o̱r ɛn ɣöö bä la̱t yɛ yɛn ji̱ Kuɔth diaal. Cäŋ ëëdan ëë 2014 kɔn Gawäär. Mëë ci muapäthdä jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ladhim wec gaŋ ji̱kɛ. Cɛ di̱t duëël Kuɔth diaal cɛ kɛ cɔl cɛ kɛ jiök ɣän bä ŋuɛ̈tni wec tin kɔn ɛn ba wec bä gaŋ. Bakɔ wec gaan wäär bany piny bakɔ wä jal wi̱i̱ tɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö ladhim mä wee wä te mä wakɔ wä jiä ba kulɛ bä gaŋ nɛ wec. Cäŋ ëëdan cu gi̱thi̱thda mëë käp yio̱o̱t kɛɛliw kä Pɔrɛthɛn. Kɛnɛ evangelist ni kɛ diaal. Cuɔ lar ɛn ɣöö gaŋ wec gaan wäär ëë duundan kɔn diaal. Cuɔ kinithɛ ni ga̱a̱k kɛn kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ kɛn kinithɛ ni ti ba bi cuɔth ɛ thok duëël tɔ̱diɛn. Ladhim bikɛ gaŋ ji̱kiɛn. Cäŋ ëëdan cuɔkɔ jiɛɛn ɛ kä Jɔŋley kɛ gi̱thi̱thnikɔ. Cuɔkɔ jiɛɛn nyuɔkɔ Pangak bany piny. Cuɔkɔ wänä Bentiu. Cuɔkɔ Bentiu wä nyɔk bany piny. Cuɔkɔ wänä dhɔr mi cɔal ɛ Pan Akuany. La cuɔp kä guäth bi ji̱ duëël Kuɔth ti ŋa̱c kɛ ɣöö ɛn ɣɔw. Gaŋkɛ jɛ kɛ ɣöö a lakɛ ran kɛnɛ Kuoth. Ɛ ɣöö ladhim ji̱n bi rɔ gaŋ ɛ di kä bi Kuoth ŋa̱c ɛn ɣöö tëë thi̱n. Ɛn walɛ min ci nɛy rin kɔn in ca rɔ kulɛ jakä i̱ jiɛtni. Nɛɛni tëë kɔn tëë la̱r kɛ ɣöö Aprika ŋa̱ckɛ Kuoth ɛ gua̱ndɔɔŋnikiɛn. Lakin banɛ kɛ wä ŋi̱eec kɛ bo̱o̱c. Ɛn walɛ ci gi̱thi̱thni nuɔ̱ɔ̱rä diaal. Tin kɔn ɛn ca wec päl. Ɛn walɛ mi wi̱i̱ kä Yurop bi nɛy diaal tin te thi̱n kä nuäär. Thilɛ la tɔ̱diɛn mɛ ca wä mɛ ca mɛɛn ɛ ɣöö ba pal ɛ Kuoth ɛ kɛn. Tha̱a̱ŋkiɛn kuakä lɛ ca li̱m mi̱eth kɛ tet kɛ ɣöö lo̱kɛ la̱t ɛ kɛn ɛ la̱t kɛn ɛ Kuoth ɛ ka. Ɛ ɣän min go̱o̱rä bä la̱r yɛ. Ɛn ni naan in tuɔɔk kä Gambɛla. Kä tuɔɔk wi̱i̱ni nuɔ̱ɔ̱rä diaal. Ji̱ duëël Kuɔth tɛkɛ cababni ti cuɔwkɛ 15,000. La̱tdiɛn bäth ɛ kɛn ba pal ɛ Kuoth. Ɛ ɣän ɛ yɛ thiec ji̱ gɔal Kuɔth. Ɛldɛ raan ni naan. Min ya do̱o̱p ɛn täämɛ kulɛ ruac kɛ ɣöö ci lɔcɛ tɛɛth. Tëëkɛ di̱t ti jɛ naŋ 47 kä Bo̱o̱ny Yɛl. Ɛ nëëdan duŋ ka̱n cɛ gɔ̱a̱rä rɔɔdɛ. Bik la riööthni da̱ŋ diɔ̱k ɛn walɛ dee ŋa̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Lakin kɛ ɣöö cɛ tëkdɛ päl. Cɛ wëëni tëë kɔn tëë la luɔ̱ɔ̱mkɛ nyär ɛ gua̱ndɔɔŋnikɔn. Cɛ kɛ riɛr kä Jesus. Ɛn walɛ bɛ Bo̱o̱ny Yɛl inan bany piny. Lakin ba lɔ la̱rkɛ ni ɣöö mëëdan ɛ kɛn di̱i̱t tɔ̱tɔ̱ cakɛ pilan. Ɛ ɣän ɛ gatdan mëë ŋäc wec nuɔ̱ɔ̱rä. Nä Muthɛ cuɔ ri̱ŋ. Mëë ca ɣöö Kuoth cɛ la̱r ɛn ɣöö cikɛ nɛy diaal ti cɔal ɛ kuäär ti bi kään. Bi kään ni ram mi liŋ ruac gua̱a̱r in te nhial. Ɛn jɛn in bi kään. Muthɛ cuɔ ri̱ŋ cäŋ ëë ca nuäär mëë ca juɔc dɔ̱ɔ̱r. Kä biɛl pa̱a̱m. Cäŋ ëë a bi jiö ja̱a̱ŋ ŋotɛ ji̱n ɛ ji̱n gi̱thi̱th. Cuɛ wee ɣän la̱rä Kuoth ɣä kä kɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ thok duëël. Ɛn ɛ ci ga̱a̱nä thok duëël nuäärä. Mi cä duɔth kɛɛl kɛ yɛ. Kä ɣöö kuaŋ lɛ diee thok duëël nuɔ̱ɔ̱rä dee raaŋ ŋö. Ɛn täämɛ ci nɛy diaal tin kɔn in go̱o̱rkɛ ɣöö ca kulɛ moc kua ɛ a̱a̱du. Ɛn ɣöö mɛr in ŋuɛ̈tni nuɔ̱ɔ̱rä diaal. Ɛ kɛ ca rɔɔdiɛn gaŋ. Bakɔ kɛ kulɛ bi lɛr kɛ ma bi ben ruunä. Ɛ ɣän ɛ yɛn ɛ yɛ thiëëc ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Tin te ji̱ dhɔaar in la cal ɛ Yecu. Tin kueckɛ ɣöö Yecu kamdiɛn kɛnɛ Kuoth kɛnɛ raan. Jiööni ji̱ ɣän ɛ ɣän gat Kuɔth lakin ŋäcni Kuoth. Kä rɛy i̱ jiööni ɛ päl thok duëëlu. Kɛ ɣöö duŋ cɛ tuɔɔk ɛnɔ. Ci Bayböl inan in kuɛ̈nɛ kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär. Min ca gɔ̱r ɛn ɣöö mɔ Kuoth gan I-thɛ-rɛl. Ci gaat I-thɛ-rɛl ca wecdiɛn ya käp ni ɣä 64. Kä la gaŋ ɛ kɛn. La nɛy diaal ɛn ɣöö yuut banɛ kɛn näk kɛ cäŋ kɛl. Lakin kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ ɛn ɣöö wi̱ny muɔ̱ɔ̱n mi ci Kuoth i̱ nööŋ thi̱n. La dhimɛn ɣöö bi rɔ gaŋ ɛ ji̱n cäŋ ti̱i̱ kɛ dɔ̱k ni da̱a̱ŋ wäl. Ɛn ni bi yi gaŋ ɛn ni ɣöö ciɛ car ɛn ɣöö wi̱ny muɔ̱ɔ̱n min bi gɔaa kɛ ji̱ lät i̱ ji̱n. Ɛ ɣän i̱ yɛn ɛn wälɛ cia thok duëël nuɔɔri cia nyɔk kɛ mëët. Ciɛ kɛ min ɛn täämɛ min ca nuɔɔri mëët. Ɛn ɣöö South Sudan ni no̱ŋ ɛ yɛ raar. Lɛ raan kac määrun. Wa wä näk kɛ ɛn kac tɛn ɛ puɔ̱nydɛ jɛn kärɔa. Ɛ ɣän ɛ ŋuɔ̱lɛ South Sudan mä duel kä kiri rɔ jiɛ ko̱l thi̱n deri luny raar kɛ ɣöö bi rɔ bi go̱o̱r ko̱l bi kulɛ loc rɛy duëël bi wä tɔ̱ɔ̱c guäth in ca ba̱ny ji̱ lɔɔrä. Ci dee la̱t ni naath kääkni kukɛ lɛ niɛɛn kä thiec ji̱ ko̱l kä ŋäci jɛ bi niɛɛn cuŋä. Cɛ dee ma tuɔɔk. Ɛ ɣän ɛ yɛn, yɛn ji̱ duëël Kuɔth ɛn walɛ. Ɛn riɛk ɛmɛ te thok duëël Nuäärä mɛ. Ta̱yɛ kɛ yan mä bäär thi̱n. Kɛ ɣöö mäni gaat tin ŋi̱i̱ckɛ nɛn ɛ ta̱a̱mna. La wakä wä jiö i̱ bɛny lɛth ɛn ɣöö palɛ kuën ɛn walɛ ta̱nɛ ɣä di̱i̱t mɛ banɛ wä ŋi̱eec. Kä ŋäcɛ jɛ ɛn ɣöö ɛn di̱t ɛmɔ mi ŋi̱i̱c jɛ kä Nathɛr. Kä ŋi̱i̱c kɛ gaat kä Yambio. Kä ca bi wä nööŋ kä yio̱m tia̱a̱ naat bi ta̱a̱ ta̱a̱mna. Bathɛ ni ɛn gaat tɔ̱tɔ̱. Cä ŋetdan cuɔ muapäthdä jiö. Mɛmɛ lɛrkɛ puɔr thi̱nɛ. Däkɛ ni thok duëël Nuäärä. Ɛn täämɛ kä Uganda. Min ca culture Nuäärä ca bath ɛ duëël Kuɔth. Mi yikɛ pal ɛ jiök kɛ naath ɛn ɣöö gaat tin kɔn in wä wi̱c cäärä. Kueynɛ min banɛ lät kä kɛ kɛ ɣöö la dhim ca Kuoth kui̱c. Kä ya ji̱thɛ kui̱c ɛ kɛn la jiök kɛ kɛ nɛgɛthni. Ɛ näämɛ niɛn ɛ niɛn rɛy duëël Kuɔth. Gua̱a̱th ɛ bi ben kɛ yɛ raar ɔ kä kɔn ŋa̱c. Ko̱n wälɛ ca nɛy diaal pa̱a̱r. Cäŋ ëëdan ëë te Nuɔɔr kɛ culture. Ŋäc gat Nuɔɔrä jɛ ɛn ɣöö diet. Mi ci mut ka̱n kɛ wäär. Mi thiec Kuoth kɛ te wec. La luɔ̱thkɛ jɛ wec kɛɛliw. Ɛn wälɛ gi thiec thiec kɛn jɛ ɛ ŋuɛ̈tni. Ɛn ɣöö dɔɔk bo̱o̱r ɛmɔ. Mi liɛ nyuɔ̱th kɔ kä ndec. Cärɛ mi ji̱n yɛn ɛ rɛ gap a wɛl. Kɛ dhabit kɛ ŋa ɛŋa leny ji̱ mɔ. Kɛ ɣöö kɔ la dhim mi wëë thil ram mi nyuuthi kɔ mi leny ji̱. Ti liaal lätdi te kɛ ka̱a̱cni. Ɛ ɣän ɛ yɛn ŋa̱thɛ jɛ ɛn ɣöö kam Kuɔth kɛnɛ raan ciɛ mi derɛ bath kɛ thok duëël mi la dhim bi culture kɛ päl, bi tëkdɛ päl, bi gɔɔydɛ päl, bi ŋäc ŋɔaanidɛ päl. Ɛ ɣän ɛ yɛn ɛn ruac inan mëë ca lat ɛ Jesus ɛn ɣöö palɛ daapnikun, palɛ kuakun diaal. Ɛ yiëë mi tekɛ ji̱ bänyni ɛ piny. Ɛn inan in ci kɔn ŋi̱eec kɛ cam ji̱ ɛ jɛn ɛn täämɛ. Köömi bäny i̱ nyinku piny ɛn ɣöö bi ti kualɛ la̱t ɛ ji̱kiɛn. Ɛn kɛn ni ba wä mi̱i̱thni ji̱ bieyni ti kɔakɛ ji̱kiɛn. Ɛn kɛn ni ba wä moc ji̱ lɛ bethu. Ɛn ɣöö ci Kuoth ɛ la̱r mi wi̱i̱ ram mi jäl riäänä mi wi̱i̱ ɛ wä nɛn kä wi̱i̱ ɛ pal ɣöö wëëkɛ kä riɛ moc bi̱i̱c. Ɛ ɣän Kuoth ɛn in ci ben kɛ gëëdu. Ɛn ruac ɛmɔ ɛn ni mi naan in pen a pirkin ɣöö bi lät. Ɛn ruac in la̱rkɛ Daniel Toram. Ɛn jɛn ruac in la̱rkɛ ɛ githi̱thni Nuɔɔrä ɛn täämɛ. Kɛ ɣöö Daniel Toram cɛ la̱rkɛ New York. Ɛn ɣöö Kuoth cɛ gɔaa kɛ ɣöö cuɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cuɛ daak. Duŋ ka̱n ɛ nëë ɛn ɣöö canɛ thurɛ dee jiɛ kɛ thurɛ raam ɛ ca̱r. Duŋ ɛ nëë cɛ ca̱a̱r nɛ nɛy ri ca̱r. Cäŋ ji̱kɛ tekɛ run ti milion wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thilɛ mi dee rɔ gɛɛr thi̱n. Ɛn wälɛ githi̱thni Nuɔɔrä tin diaal tin kɔn in bath kɛ thok duëël mi cɔal i̱ Nuäär. Kä ni a wɛl moderator ëë cɔal i̱ Pastor Rin Macäär. Cäŋ ëë a jiök gua̱n ni Macä Tɛny mëë ci wec gaan wäär käp tëëkɛ Kuoth mi la dhim mi ci wak ɛ la tuut bi nɛy diaal ba terkiɛn dany ɛ la ŋut. Cäŋ ëëdan ëë cɛ gatdä bɛ nɛn ni Rin Macäär ci ben guɔ̱ɔ̱r kɛ nɛy ti a li̱p. Cuɛ na cɔl cɛ kɛ jiök yɛn gaat kä diaal Mëë da̱a̱ bɛ yɛ ɛn gat riɛk ŋa̱c ɛn ɣöö pɛl bi rɔ wä nööŋ mi bi mi̱th kɛ jɛ. Ɛn jɛ rit ɛmɛ gat dämɛ bä kulɛ la̱r ji̱. Nyiee kɛ lëëth ya̱a̱ mi kirɛ ɣɔ̱kiɛn kirɛ kɛ nööny cäŋ wanɛ mɛ. Ca i̱ bi kuën ɣɔ̱k kä nyieekä kä nyiee gaankä. Ladhim bi nyiee kɛ lëëth ya̱a̱ bi ɣɔ̱kiɛn jɔl ɛ nööŋ. Ɛn jɛn ɛ nëë cu rin macäär cuɛ garaar bä ka̱n ɛn ɣöö nyam ɛn ba kuën ɛ la kua̱a̱y. Ladhim ba yaŋ duëël kuɔth ba lath piny. Ɛ ɣän ɛ yɛn Ca̱rɛ gɔaa ɛn ɣöö thok duëël mi cal i̱ nuäär mi ciɛ go̱o̱r ɛn ɣöö la dhim biɛ bath kɛ ŋäcdu min ci ŋa̱c ɛ ji̱n. Ŋäth ɛn ɣöö kuoth ëë cak nuäär kä bɛ ka̱m ŋäc märo̱ŋ. Canɛ pɔrɔ pen nɛn ɛn wälɛ ca kɔn dee bɛ tuat ɛ Jesus. Kɛ ɣöö ŋa̱cnɛ ɣöö tëë diaal tëë ca lat ni kä gua̱ndɔɔŋnikɔn ɛ Ŋundɛŋ cikɛ jɔɔc ɛn walɛ. Amäni ɛn Kuoth inan in palkɛ kä Indian mëë kua bɔwni kɛ lɛ pay gɔ̱r kɛ 2006 kɛnɛ 1996 ëë kua lɛ lat ɣöö ɛ Indian ɛn ɣöö cakɔ bi nyɔk kuɔ̱mɛ githith kä cakɔ bi nyɔk kuɔ̱mɛ ciɛ kä Muslim. Kuoth ëëdan mëë ca nhɔk ɛ gua̱ndɔɔŋnikɔ kä cuɔkɔ kä jiɛ cuɔthkɛ naath na wal kä mäniɛn täämɛ cuɔthkɔ naath. Cakɔ Kuoth tɔ̱diɛn ci thuɔɔk ni niɛn kua̱r da̱ŋ bädäk tëë ca kɔ kum. Ɛn walɛ Indian ca bi nyɔk kuɔ̱mɛ Christian ca bi nyɔk kuɔ̱mɛ Muslim. Bi ɛ kum nɛy riɛŋ kɔn tin ŋuan ɛ kɛn kä ca rɔ̱diɛn moc Kuoth in nhɔakɛ kɛn. Ɛ ɣän ɛ naath ladhim cuɔ̱nɛ thok duëël nuɔ̱ɔ̱rä. Cuɔ̱nɛ ɛ bath ɛ kɛ ɣöö banɛ kua banɛ kɛ kulɛ jiɛ kɛ jɔk. Gibilɛ mi cɔal i̱ nuäär ɛ ɣän ɛ yɛn ca̱rɛ gɔaa. Ɛn ɣöö bia nuäär yian piny bia ŋuɛ̈tni diaal jiö cuɔ̱rä wec gaŋ. Ŋa̱thɛ jɛ ɛn ɣöö ŋa̱a̱t Ithɛrɛl ɛn i̱ nyieeŋkɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci gua̱ndɔɔŋnikiɛn cikɛ ruac kɛ Kuoth ma ba cär kamädiɛn kɛ Kuoth. Bia ŋa̱c cärä kɛ ɣöö wut inan in kum Adith Ababa mëë ca cɔl ɛ Muthlimin kä Arab ca jiö ji̱n kɛ ɣöö ci ben ala Muthlim. Culture Ithiopia ba riɛr kä Ithlam kɛɛliw. Cuɛ la̱r kɛ ɣöö yɛn ta̱yɛ ɣɛ kac. Ɛn ruac ɛmɔ cakɔ dee bɛ liɛŋ kä ram mi kulɛ liɛŋ ni ruac Ma̱a̱mɛth. Kä Ma̱a̱mɛth ca gɔ̱r bɔwnikɛ ɛn ɣöö jɛn cɛ wec Ithiopia kɛ puɔ̱nydɛ. Meanwhile ɛ mun Ithiopia thilɛ ruac raam mi dee kɛ nyɔk kɛ mi pa̱a̱l kɔ kɛ culture a. Ɛ ɣän ɛ nɛy ri ŋɔw liɛŋɛ wec nuɔ̱ɔ̱rä ɛn ɣöö di̱t ni jɛn kä caap diaal tin la dhim banɛ ŋäc kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Di̱t ni wec nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ɣöö la dhim mä gɔaa ŋi̱i̱cni jɛ kä la jaakni nuɔ̱ɔ̱r kä ɣöö bɛ te nhiamdu. Ɛ ɣän ɛ nɛy ri ŋɔw bi ga̱a̱c kɔŋ bɛ te kɛɛl kɛ yɛn ni ciaŋ. Ama cäŋ kɛl wä cok rɔn.